Na nyang ka bloe breueh tujoh boh sak teubiet-teubiet rumoh lé. Soe nyang neukeu virus corona ngon keu nyang bi virus corona. Malam nyoe, meunyoe pengen bék keunong virus corona, malam nyoe, meunyoe pengen nak geupeujiôh lé Allah daripada virus corona, bék neudeungoe haba-haba sigam bangai lawét nyoe dum. Ka peugah nggak boleh keluar rumah, nggak boleh lagi ke masjid. Hai. Oi. Watée tsunami nyang na tinggai di Banda Aceh nyoe peue ka tinggai. Meupeukon sitrok iblih-iblih uroe nyoe ka hibi tamong lam masjid lé. Nyoe kulakée meu'ah nyan na iblih nyan lam kawan nyoe. Nyan masjid rumah Allah tempat kita beribadah. Virus corona itu makhluk Allah. Itu tentaranya Allah, geujok tentara lé Allah karena rakyat maksiat kepada Allah. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha dhalimun," kata Allah. "Tidak kami hancurkan suatu negara kecuali mereka zalim kepadaku," kata Allah. Di saat Allah neujok bala lagée nyoe lé Allah, di saat Allah neukirém tentaranya Allah, hana meucéh virus corona, Garut tentara Allah, tairan ababil tentara Allah, tsunami tentara Allah, gempa tentara Allah, tikoh tentara Allah. Pakon? Karena rakyat maksiat kepada Allah. Meunyoe meunan dikala bala nyan datang daripada Allah, bék taplueng bak Allah, dekatkan diri kepada Allah, berzikir, taubat, insya Allah ata nyan geupeujiôh lé Allah. Nam phom? Bék teungoh beungoh nyan na kita ngomong. Nyoe meunyoe na i Banda Aceh nyoe kana peurintah yue tôb meuseujid, nyan tukang tôb nyan neutôb neulhôi-lhôi. Bèk hana kupeugah, bangai trok gua. Tho yue kèe yue, yue teutap di meudung. Bangai klo pri, pangkat bibir raya dum. Nyoe na lek, na lek, bina kamera glang meudung nak deungoe. Nyoe hai. Sibok ureueng nyoe lam meuseujid ka hanjeuet tamong lé, ureueng nyoe ka na kudeungoe beurita Indonesia, hanjeuet tamong lé, meunyoe uroe teuk tôb Jumat. Lheueh tôb Jumat Ramadan tan lé ju. Pat bak teumpat lampu, peugah mai, peugah neubajeue, pat tan soto. Pat lam Belaka, pat Malaka, pat Malaka, pat Malaka. Kèe hana pat Malaka, pat Malaka. Nyang Malaka nyan tiep uroe rot dusoe neubajeue, hana soe bicara. Asai bak meuseujid ka tapeugah dikir, nak mana karena ya, pap mah ya. Kecah, tengah pajoh bu kecah keunoe. Mah jok teumeunak ngon pajoh bu keunoe. Nyoe merdu peugah haba malée mata hu su meudaga. Ureueng-ureueng beu raya, nan jana preh-preh yue. Geuhon sikureueng 14 kilo, tapak beu 42, nan jana preh. Virus nyoe virus jéh, seumayang tan. Hai umpan tan. Nyoe malam nyoe neudeungoe dakwah, lheueh dakwah neutaubat, neulakée amphon bak Allah, nyang virus-virus nyan lam pageue iblu. Nan deungoe lé? Ha, nyoe malam nyoe meunyoe peureulée lheueh dakwah tapakèk cadar mandum. Na pakat? Na gaka bèk lé tulôn lôn, tulôn lôn bak jalan. Buka.